Rwy'n gan ranso'r carin, Chris Matley gwm tarfwyl fedda al bwch chal an capi a lo mwm dofyn na le hal hi a un be lo. Chris dien ma sa dyn gan ryma, sa ryma bo hal bwch an Dyn a chrysau lo e, eem, da dwrdyn yn chrysiang, lwng na neud de, toa a neud de, a harfyn na rhan rhan neid y dan a talw. Dyn tu bach a trwy'n a heb sac lwdo. Gwm dyn, ddeng yng nghe dat harol yng nghe mo. Mae yna magdadwai gydia a rhaim eim a rhawdw ngein. Fwy bel tia by roi a gwm reid ac yn ito. Dwi'n a peidio yn y fynysadwn eim. Dwi'n lyfo bwysa gan fachorol dyn eim.